Bonjour mes amis, les élèves de deuxième année collégiale internationale et soyez les bienvenus dans cette vidéo dans laquelle on va attaquer la troisième leçon de la première semestre concernant les volcans et leurs relations avec la tectonique des plaques. Donc, le barakin wa alaqatuha bitectoniyat safa'ih. Bien sûr, avant de commencer, nous avons une petite introduction. Premièrement, l'activité volcanique correspond à une montée de magma une surface. Ça veut dire, ملي تطلع المagma, ملي كتجي المagma من la profondeur de la terre, ملي كتخرج لبرا كتسمى هذه l'activité volcanique. يعني ملي تطلع المagma. C'est quoi le magma? C'est les roches fondues plus les gaz. Donc le magma هي الصهارة. ملي تطلع من l'intérieur de la terre كتخرج لبرا كتسمى l'activité volcanique. Ça veut dire البركان ضرب في ديك المنطقة. C'est quoi le magma? C'est un mélange de roches fondues sautillées en profond avec les gaz. Le magma شكون هو واحد الخليط un mélange entre quoi? Entre les roches fondues, يعني الصخور المنصهرة, les roches fondues ou il s'appelle aussi les roches fusionnées ولا كنسميوها la lave. هاد les roches ملي كنزيدو لها les gaz plus les gaz كيعطيونا le magma. C'est quoi le magma? هو الصهارة. Troisièmement, les volcans se répartissent dans les limites des plaques lithosphériques. Dans le monde, il y a environ 2300 volcans. Donc, les volcans, تلقاهم في les zones de divergence ou les zones de convergence. Donc, les volcans, تلقاهم في deux milieux de la Terre. Le premier milieu, c'est les zones de divergence, ça veut dire la dorsale océanique, في البحار. Ou تلقاهم في les zones de convergence, ça veut dire les zones de la subduction. فاش كيوقع التمر. On est d'accord? Les questions, là, on va aller en fin de la leçon. La première question, quels sont les éléments d'un volcan? La deuxième question, quels sont les types d'éruptions volcaniques? Il y a deux éruptions volcaniques. Le volcan, ça veut dire le volcan. Puis, la troisième question, quelle est la relation entre la tectonique des plaques et le volcan? شكون كيفاش كتسبب لنا لا تكتونيك دي بلاك كيما اللي كيتحركوا لي بلاك كيفاش كيعطونا دي فولكان. دونك اون كومونس. بروميير شوز غادي نهضروا على ليروبسيون فولكانيك اندفاع فولكاني كيفاش كيخرج الفولكان لبرا. برومييرمون ديفينيسيون دان فولكان. سي كوا ان فولكان؟ اول حاجه نشوفوا العناصر ديالو. الا شفنا هذا هو البركان كيتكون من 4 éléments essentiels. هاد لوفيرتور هادي واحد الفتحه اللي كيخرج منها لو ماغما ملي تيطلع لو ماغما وتيخرج من هاد لوفيرتور. هاد لوفيرتور كنسميوها لا كراتير الفوهه. سي لوفيرتور دو لا سورتي دو ماغما. داكور. بوي هاد الشكل اللي داير بحال الجبل كنشوفوا البركان بحال الجبل. دونك هاد الشكل كيتسمى لو كون فولكانيك مخروط على شكل مخروط. لو كون فولكانيك. هاد لا كراتير بلس لو كون فولكانيك كتسمى لا بارتي اكستيريور هي اللي كتبان لينا اكستيريور. بوي عندنا لا بارتي انتيريور اللي كاينه في الداخل ديال الارض. شكون هي هادي سي لو ريزيرفوار ماغماتيك او كتسمى سي لا شامبر ماغماتيك. هي هاد المكان لو ليو دو كوا دو لا ريزيرفاسيون دو ماغما. هنا كيتجمع الماغما عاد كيطلع فين تيطلع عبر هاد لو كوندوي هذا كيتسمى الشوميني برينسيبال المدخنه. كيطلع الماغما في المدخنه دونك وكتخرج par la cratère à la surface de la terre. Donc un volcan c'est quoi? Si on veut dire il est constitué par deux parties. La première partie c'est la partie extérieure. شنو فيها la cratère et le cône. Et la deuxième partie, c'est la partie intérieure,
فيها le réservoir magmatique et la cheminée principale. D'accord? Donc, la définition d'un volcan, c'est un relief généralement conique. Un relief, ça veut dire بحال الجبال بحال الهضاب, ça veut dire هو نوع من أنواع التضاريس, هو relief. C'est un relief généralement conique, ça veut dire الشكل ديالو دايما تيكون بحال الجبل, conique مخروط عموما ماشي دايما, par lequel اش كيوقع في le volcan, elle s'échappe des roches en fusion mélangées avec d'autres éléments solides et gazeux et ceux de l'intérieur de la terre. Donc le volcan, واحد الرelief اش كيوقع فيه, elle s'échappe, ça veut dire كتخرج منه, hein, dans lequel il y a la sortie, où il y a l'émission de quoi? Des roches fusionnées. صخور منصهرة كتسمى les roches fusionnées ولا les roches fondues, كتكون مخلطة معاياش مع des autres éléments solides et des autres éléments gazeux. منين تيجيو هاد الثلاثة تيجيو من l'intérieur de la terre. وكيفاش كتخرج هادو لبرا؟ كتخرج par la cratère. Ces éléments explosés par des cassures ولا تخرج par des cassures كيكونوا شقوق وكيخرجوا ملي كيطلعوا كيخرجوا la surface, هذا كنسمى un volcan. D'accord? Nous avons dit les constituants d'un volcan. Il est constitué par 4 éléments essentiels. Le réservoir magmatique, c'est la place où on fait le magma. La cratère, c'est l'ouverture de la sortie du magma. Le cône volcanique, un montagne. Puis la cheminée. Le cheminée, c'est quoi? C'est le trajet. Le magma, on est d'accord? La question suivante, c'est quoi l'origine du magma? Le magma, nous avons dit, c'est quoi? C'est un mélange des roches fusionnées plus les gaz. Les roches plus les gaz qui atteignent le magma. Avec les roches fondues, nous avons dit, les roches fusionnées, la lave. Les gaz qui atteignent le magma. La température de magma peut atteindre 1200 Celsius. Donc, le magma, c'est très chaud. Celsius. L'origine du magma est la fusion partielle des roches sous l'effet de certaines conditions de pression et de température. À l'intérieur de la Terre, la température elle est très élevée. وملي كيتقربوا لي plaques كتكون عندنا la pression ضغط. اش كيوقع لي روش؟ لا بريسيون ملي كندير لا بريسيون على لي روش ملي كنضغط عليهم كيتهرسوا وملي كيتهرسوا كيتحولوا لصخور صغار بلس لا طومبيراتور اللي عندنا اش يوقع للصخور غادي ينصهروا ملي ينصهروا يعطيونا لو ماغما. دونك لوريجين دو ماغما ce sont les roches. اش كيوقع هاد لي روش sous l'effet de la pression et la température elles se fusionnent كتدوب كتنصهر وكتعطينا le magma. On est d'accord? Remarque. Le magma, ملي تنقصوا منها les gaz كتعطينا la lave. هاد la lave nous avons dit lave بالعربية c'est les roches fusionnées ou les roches fondues. La lave plus les gaz كتعطينا le magma. D'accord? Donc le magma égale la lave plus les gaz. Puis on passe à la petit 3, أنواع البراكين, les types de volcans. Généralement, il y a 2 types de volcans. عندنا جوج الأنواع. هاد le type هذا و le type هذا. إلا درنا la comparaison entre les 2 types d'éruptions volcaniques, اش غنلاحظوا؟ غنلاحظوا بلي هذا فيه une grande quantité de gaz وهذا فيه une petite quantité de gaz. Nous avons dit هذا اللي كيخرج كتسمى لا لاف ولا حمام بركانية. لا لاف ديال هذا اللي في الويد مائعة ولا لاف ديال هذا اللي فيسكوز. Donc le premier volcan كيتسمى un volcan effusif. بركان انسكابي ملي كتطلع الماغما تتكب بحال كتكب شي حاجة انسكابي. و le deuxième c'est un volcan explosif انفجاري ملي كيطلع كيخرج بشكل انفجاري
c'est un volcan explosif. D'accord? Donc, on déroule la différence entre les deux volcans. On déroule le muqarana entre les deux. On regarde من حيث la lave, la coulée de lave, les quantités de gaz, la projection et l'explosion. Donc, premièrement, la lave. Le volcan, c'est quoi? C'est un volcan effusif. C'est un volcan explosif. Insikabi, infijari. Donc, la lave d'un volcan effusif, elle est fluide. Ce que veut dire fluide, ça veut dire ni solide, ni liquide. يعني ما صلبة ما سائلة مائعة بحال العجينة. العجينة ديال الخبز ما قاصحة ما سائلة. ملي كنكبها كتمشي بشوية. دونك هذا لا لاف ديالو فلويد. لا لاف دو volcan explosif elle est visqueuse. يعني فيها لي غاز لزجة فيها لي غاز. D'accord? La lave d'un volcan effusif elle est très longue. ملي كتخرج لا لاف هنا كتمشي مسافات كبيرة très longue. وهذا لا لاف courte. ملي كتخرج لا لاف كتمشي مسافة صغيرة و inexistante ولا ما كايناش كاع عنده لا لاف قليلة بزاف. D'accord? On passe à la quantité des gaz. La quantité des gaz dans un volcan effusif, elle est d'une petite quantité. La quantité est de gaz. Pour la quantité de gaz dans le volcan explosif, elle est d'une grande quantité. Il y a des gaz importants. La projection. C'est de la projection dans la lave. C'est la lave. Projection. La projection de cendres et de pierres. يعني تيخرج الرماد لي غاز مع الغبرة مع التراب كتولي بحال الرماد. داكور. L'explosion يعني الانفجار. لو فولكان افوزيف ما كيكونش فيه الانفجار. دونك هنا une puissance يعني انفجار قليل ولا absence. مي في لو فولكان explosif الانفجار تيكون قوي violente et puissante. Donc, on a la comparaison entre les deux volcans, la lave et l'explosion et la projection et les gaz. La lave fluide et effusive, et explosive, la lave elle est visqueuse. Quantité de gaz, fin كاينين بزاف l'explosive ou l'effusif quantité de gaz elle est petite. Ou l'explosion, c'est absence de l'explosion dans le volcan effusif. Ou le volcan explosif, l'explosion qui est violente, عنيف. Donc, si on veut dire, un volcan effusif caractérisé par une lave fluide qui secoue lentement dans les flancs du volcan, sans explosion et ni projection. La lave dialogue fluide, يعني ما صلبة ما سائلة. ما فيهش l'explosion ولا explosion اللي هو قليل. وملي كيخرج لا لاف فلويد. Un volcan explosif caractérisé par violence d'explosion. ملي تيخرج الفولكان تيخرج بشكل عنيف explosion. La cendre اللي كيخرج كتمشي في السماء des kilomètres de hauteur. و la lave ديالو elle est visqueuse. Ça veut dire فيها les gaz. D'accord? Puis on va parler sur le moteur de l'éruption volcanique. شكون اللي كيخلي واحد الفولكان يوقع فيه انفجار وواحد ما يوقعش فيه انفجار؟ علاش البوطه كتنفجر؟ حيت فيها لي غاز. ملي كتكون البوطه خاويه ما كتنفجرش. دونك شكون اللي كيخلي يوقع انفجار؟ سو سون لي غاز. ملي تيكونوا لي غاز اون فيبل كونتيتي تيكونوا لي غاز قلال في الماغما. اش كنسمي الماغما؟ تنسميوها اون ماغما فلويد. دونك كنهضروا على effusif, un volcan effusif. علاش ما تيديرش انفجار؟ باسكو فيه لي غاز اون كونتيتي اللي هي فيبل. داكشي علاش كتكون الماغما ديالو فلويد. بوي ملي تيكونوا لي غاز اون غروند كونتيتي الماغما ماشي تسمى فلويد غتولي تسمى فيسكوز يعني فيها لي غاز. دونك ليغوبسيون غيكون اكسبلوزيف يعني بركان غيكون عنيف لحقاش فيها لي غاز بزاف. دونك شكون اللي كيخلي البركان يكون عنيف ولا شكون اللي كيخلي البركان يكون اكسبلوزيف والاخر يكون فيزيف؟ سو سون لي غاز. دونك ديدكسيون استنتاج لي غاز سو بريسيون
sont en partie responsables de l'éruption volcanique. Donc les gaz اللي تيكونوا sous pression تيكونوا مضغوطين تيخرجوا على شكل éruption volcanique explosive. واللي ما تيكونوش تيكون éruption volcanique effusive. On est d'accord? Puis on passe à grande 2, les volcans et la tectonique des plaques. Donc on voit كيفاش la tectonique des plaques كتعطينا les volcans. Première chose, on voit les volcans au niveau du dorsal océanique. يعني البراكين اللي تلقاو في المحيط. يعني في لي زون دو ديفيرجونس مناطق تباعد القارات الصفائح تلقاو تما لي فولكان. فين كيتباعدوا الصفائح؟ في لا دورسال اوسيانيك. On prend deux plaques par exemple. Une plaque de l'Amérique du Sud et une plaque de l'Afrique. اش كاين بيناتهم؟ كاين بحر المحيط الاطلسي. لتحت ديال البحر كاين لا دورسال اوسيانيك. لا دورسال اوسيانيك. هاد لا دورسال هي هادي. اش كنشوفوا هنا فيها لو فولكان. كيفاش كيتشكلوا هاد لو فولكان؟ par 4 étapes. Premièrement, les dorsales océaniques هذا تحت الماء شنو كنلقاو فيها؟ تلقاو فيها دو فولكان sous-marins براكين تحت البحار. Les étapes de la formation de ce volcan sont أول حاجة اش كيوقع؟ l'écartement des deux plaques les plus proches au niveau de la dorsale océanique et suite à la fusion partielle de manteaux donne un magma. La première étape, les deux plaques قلنا تيتباعدوا. شكون اللي كيبعدهم؟ لو كورون دو كونفكسيون تيارات الحمل الحراري. ملي كيتباعدوا لي دو بلاك هاد التباعد entraîne ولا provoque هاد لو مونطون اللي هنا اش كيوقع ليه؟ لا فيزيون بارسيال تيوقع ليه انصهار جزئي ما تيدوبش كامل تيدوب غير شويه فيه. ملي تيدوب تيعطينا لو ماغما. شكون اللي كيخليه يدوب؟ لا بريسيون اي لا تمبيراتور. ملي تيدوب هاد لي روش كيعطيونا لو ماغما. اش كيوقع لو ماغما؟ لا دوزيام ايتاب هنا الاسهم il monte à une surface. Donc le magma monte en surface كيطلع لبرا. Donc nous avons dit هادشي تيوقع تحت الماء. Donc le magma ملي غادي يطلع مع من يتلاقى il va se rencontre avec l'eau. واش يوقع ليه؟ يوقع ليه un refroidissement rapide. Donc le magma la température ديالو il est très élevé. ملي غتخرج لبرا تلاقى مع لو غتولي يوقع ليها الماغما غتجمد غترجع صلبه. دونك يوقع لها لو refroidissement rapide. ملي غترفوادي رابيد s'enroule كتبقى دايره sous forme de boule caractéristique كتسمى لو كوسان بحال هاد الشكل. دونك هذا تحت البحر. شكون هذا؟ سي لو ماغما. اشنو وقع ليه؟ لا refroidissement rapide par l'eau. ملي كيتجمد كيرجع على شكل بحال وسادات صغار كيتسموا لو كوسان. وهاد لا روش هاد الصخور هادو دابا كيتسموا لي روش دو بازالت. تحت البحر فيه لو فولكان باش مبلاصه في لا دورسال اوسيانيك يعني في مناطق تباعد الصفائح. كيفاش كيتكون هاد لو فولكان؟ لو فولكان par 4 étapes. La première, l'éloignement de deux plaques, ce qui provoque la fusion partielle de manteaux. Il va donner un magma. La deuxième étape, le magma monte en surface. La troisième étape, le magma se rencontre avec l'eau, واش كيوقع ليه؟ le refroidissement rapide. La quatrième étape, le magma ملي غادي يترفرودي يكون على شكل كوسان يرجع على شكل كوسان على شكل وسادات. وشكون هاد لا روش هادي؟ سي لو بازال. داكور. دونك لي فولكان في لا دورسال اوسيانيك عندهم لي كاركتيرستيك. Ce sont de volcanisme basaltique sous-marin. Donc هاد الفولكان اللي كيكون تما كيلوح الماغما وهاد الماغما كتوقع ليها لو refroidissement كيعطينا البازالت على شكل باش فين تلقاو هاد لي فولكان تحت البحار sous-marin. Les volcans اللي كاينه في لي دورسال اوسيانيك ce sont de type effusif. يعني شفنا لي تيب effusif يعني ما فيهش ليكسبلوزيون. لا لاف ديالو اون كوسان ملي كيخرج الماغما كترجع على شكل مادا كوسان. وفين تلقاو هاد لي فولكان في لي زون دو ديفيرجونس. و l'éruption volcanique il est moins violent. ملي كيطلع البركان ما تيديرش ليكسبلوزيون. ما تنسمعوش حنا البراكين تحت البحر. نو علاش؟ لحقاش سو سون دو تيب افوزيف يعني ما فيهش لي غاز بزاف. اوني داكور.
Vous avez ici une image qui montre le magma. هو المagma. ملي كيوقع عليه لو refroidissement rapide كيتجمد وكيرجع على شكل une roche de basalte هو هذا se forme de coussin بحال الوسادات الصغار. وتحت البحر تيكون بحال هذا الشكل. فيه لي كوسان منين جايين هاد لو كوسان جاي لو magma. داكور هاد لا روش هاد لي روش هادو كيتسموا لو بازالت. Puis on passe les volcans اللي تلقاو في لي زون دو سبدكسيون يعني لو فولكان اللي تلقاو فين مناطق تقارب الصفائح. لا بروميير شوز عندنا هنا اون بلاك اوسيانيك وهنا اون بلاك كونتينونتال صفيحه محيطيه وصفيحه قاريه. اش كيوقع إليا ملي كيتقربوا لي بلاك اش كيوقع اون بلاك بلونج سو اون اوتر بلاك. هاد العمليه سميتها لا سبدكسيون. سي كوا لا سبدكسيون؟ C'est l'enfoncement inrérase de la plaque océanique la plus dense dans la sténosphère au niveau de la zone de subduction. Donc, هاد la plaque اللي فيها الماء كتمشي تحت من la plaque اللي ما فيهاش الماء. هاد la plaque continentale. علاش؟ Parce que la plaque océanique elle est plus dense أكثر كثافة من la plaque continentale. Donc, les roches هنا الفوق la température ديالهم باردة. ملي غيمشيو لتحت غيلقاو la température très élevée. واش يوقع لو مونطو يوقع عليه لا فيزيون بارسيال. دونك ثاني ايتاب لا فيزيون بارسيال دو مونطو سوبيريور دو لا بلاك شيفوجون. دونك هاد لا بلاك اللي كتمشي لتحت هادي الخطوه الاولى اون بلاك اوسيانيك بلونج سو اون بلاك كونتينونتال. لا دوزيام ايتاب لا تمبيراتور غتكون تري إليفي. واش يوقع لو مونطو ديال لا بلاك شيفوجون يوقع عليه لا فيزيون بارسيال. هاد لا فيزيون بارسيال كيدوب غيعطينا لو ماغما. دونك لا تروازيام ايتاب كي فا دوني ان ماغما اللي هو فيسكوز سا فو دير فيه لي غاز. وملي غادي يطلع لو ماغما غيخرج على شكل ان فولكان اكسبلوزيف. علاش؟ باسكو فيه لي غاز غيدير ليكسبلوزيون. ني داكور؟ دونك les volcans اللي تلقاو في لي زون دو كونفيرجونس كيتشكلوا بثلاثه المراحل. اول حاجه لا سبدكسيون. ثاني حاجه هاد لا سبدكسيون il va provoquer la fusion partielle de manteau ديال la plaque chevauchante. La troisième étape هاد la fusion partielle il va donner un magma qui va monter وغادي يخرج sous forme d'un volcan explosif. On est d'accord? Donc, le volcan des zones de subduction, il est caractérisé par des volcans explosifs. تلقاو هنا براكين explosifs يعني كيديروا انفجار. L'éruption très violente تيكون ملي كيخرجوا بشكل عنيف باسكو فيهم لي غاز. L'émission de la lave elle est visqueuse. La lave ديالو ولا لو magma ديالو il est visqueuse. Puis فين تلقاو هاد les volcans explosifs dans les zones de convergence, ça veut dire les zones de subduction. هنا نديرو لا كونكلوزيون. ملي كيتحركوا لي بلاك لا موبيليتي دي بلاك ملي كيتباعدوا ولا كيتقربوا كيعطينا دو فولكان. ملي كيتباعدوا لي بلاك كيعطيونا دي فولكان افوزيف. فين تلقاو لي فولكان دون لي زون دو ديفيرجونس ça veut dire la dorsale océanique. وملي كيتقربوا لي بلاك لو rapprochement de deux plaques il va provoquer des volcans explosifs. فين تلقاوهم les zones de subduction, ça veut dire les zones de convergence. Donc, la mobilité des plaques, il va provoquer la formation de volcans. Chaque volcan est effusif et explosif. Donc, c'est là la fin de la leçon. Je vous remercie pour votre attention et je suis là toujours pour vos questions. اللي ما فهمتيش حاول تعاود الفيديو وركز مزيان ودير الخلاصه ديالك وبالتوفيق ان شاء الله. وما تنساش بارطاجي لا فيديو باش كلشي يستافد ووفقكم الله جميعا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.